Free kick, Peh, Mister Chuksun Hor. Pung ngapapailāk eina confuse zatngasaklaga kapsangmi kahaina. Danger sālāk kahaina. Corner kick. Corner kick wui eina ball chi ngapaingarokda Pehna collect sākhuihaira. Mathālāk eina assist sākalaga corner samphanghaira. Chivakli attempt sāngaroklaga out vak shokthuihaira. Peh with the ball. Chuksun Hor. Chingaiwui defender na ngaksang kahaina. Pehwui number 6. Phasā ngavenglākda lei. Out throw by Chingai. Pehwui custodian shong kathak shangda tukhuihaira. Pehna singda lei. Pehna singfuiya. Teammate li khapangnada kapshangmi kahaina. Arui atam hiliva, arui atam hiliva umpires bingna pamkhavai shong mi khipākhalikha marāngasakngaimana. Ithumna shaimang khuihaora. Disturb marāsāmilu. Chān kasak hāngngailala phone eina tangdala masārāmilu. Aruiva. Goalkeeper, Germany goalkeeper Neuer thāda role kahak ngareoda lei, Pehwui keeper hi. Honchingching eina leida khalei, goal hi mazangrokrangai. Alungli mathālāk eina ngareongarokda khaleinei. Apologize sākachangda lei. Stage vak mi darkar sālāk haowa. Volunteers kathum, volunteers kathum match officials bingli report kasāmilu, ningshilākra. Volunteers kathum. Marem Youth Club, Marem youth members, youth volunteers pang mu katam. Match officials pang mari table li report karo somilu. Naruda darkar sosanbanei mu katam. Volunteers katam, stage wui report somilu. Goal kick for Chingai. Chingai, Chingaina singda lei. Kathak kāmilaga Pewui midfielder na collect sāhaira, Themring. Number 7. Mister Number 7, Chukshun Hor. Balance chi kateokha machāthuiya. Pewui pāngli leifaya. Number 2. Number 2. Out throw, Pe. Nakhaya. Goal zangnakhaya. Chikathāwui otshot ithum kathei samphangphura. Goal la masangla zangrok haolapai kaji shitkasang leiya. Mister Chingaina singda lei. Number 16. Kapsangmida. Attempt sāi. Ayarvak shokhaina. Goal kick for Pe. Ball chi athum ngayarda lei. Pena singda lei. Chingaina out throw khuira. Zimiksho alung hili units katonga, team katonga match khanini khuiserda khaleina. Chithā sālala ngavenglāk eina ngayongrokda khalei hi khayangbingli yanglāka. Chingaiwui Mister Number 2, ngaziplāk eina leida lei. Chukshun Hor wui crossing chi mathei. Chinaochana try sākahaina. Ayarvak kathak shokhaina.